wa warisa Sulaiman bin Daud alaihi wassalam al-wadud bil arsyil majid tawil umrana wa sahih arsadana wa qadi hawaijana wa qadi hawaijana wa qadi hawaijana wa qir amwalana wa auladana wa habib lin nasi ajma'in wa taba'atil adawata kullu min bani adam alaihi salam man kana hayya wa yahiqul khulwa lal kafirin innaka ala kulli syai'in qadir wa qul jalla haqqu wa yahqul batil